Awantu nga wali ojireku awantu nga mwene kivulu akusaswire sente, watuuka okwemba bakubinga? Eeh batubinga inho Dokita ate ti nze zenka. Bakubingaku? Eeh emirundi nga ataanu. Nga abawagizi tibakusiimye? Eeh babinga ate ti nze zenka batubinze bangi. N'abembi ab'amaina nga. Eeh! Dokita nkutiire. Batubinze bangi n'abembi ab'amaina wano. Ng'omuwagizi takusiimye yakubinga bubinge. Eeh! Nga tomusanwisa. Eeh! Tali kwenda ku siteegi va kuja. Oba oli kwemba bubi. Ate batubinga inho. Big Dog, iwe wefuula nti oli mukubi wa ngoma abantu bakwenda inho. Batubinga n'abo abembi abo abemba agabaire abo batubinga inho nabo. Kati olwo owulira otya nga bakubinze? Waire ye bembi baine einhuma eyo, otuuka otya ye nga bembi baine babweine nga bava kubinga? Oba oli musanhufu bakubinze ku siteegi tibenda idhukira oba oliire akasente ke wano. Ba eh dokita babinga. Tikikulumanga na mukuku waire waire eh nwerere nokoba oti aye lwaki baminga. Baba bampaire sente. Anti ekyo kaiwe omulamwa gwo gwa kufuna sente. Eh eh. Toli kwekyo oba ojire wa muwagizi akubinga toli toli kwolwo. Dokita nkutiire. Nze buli tiwenja kuluya wava mbinga nga bampaire sente. Kutaku kikumi. Kasita omalayo nti oba ombinze oti ninembe ki? Toli kwenda kulaga embaga nge. Mulimu abawagizi ababa bakwenze mwabaamu abatakwenda. Kati kwabo bawagizi ki abasinga kukumalamu maani kwabo abakwenda n'abo abakubinze? Abatanda n'abangi bambinga eno ku siteegi. Nemba kiva ku nemba dho nembi oba? Enemba nungi abantu bawunvu ba mitwe. Betwembera agho tibategeera bulungi. Oja ku muntu nga atamiire omwenge gumukubye. Balanga nti tulese Big Dogo. MC yalanga atyo wawulira MC yakoba ati Tuleese MC, tuleese omwembi gwebeta Big Dog aye nga okaali ere wawulira eh. wawulira abagizi nga bakoba aveeyo tetumwenda. Toja naweja ku stage. Kasita owulira ebigambo toyina tutukwenda. Okowo dada mpa balance wange nje. Nga yo kalina kwemba aye nga MC nava olangira bulangire. Wawulira abagizi nga bakati tutumwenda oyo. Hey. Wataku wa kikumi. Oguma waaja waayemba. Oh, so ogume iwe. Baatubikaku n'e Buyende eyo. Twali bangi, ab'embeire bonabona twaja nze, ab'embeire, abemba amataali, aba gospel. Baatubinga fwenafwena nti muje tuja kweyembera ife abali wano. Abantu beene beeyembera enemba dhaifwe ate. Oba otyo buba bukyayi bukyayi inho buba bwingiire mu bembi, Be mu bawagizi. Ah, be ti bukyayi just abantu nga abantu nga ibo bende bazonto tibategeera bulungi tibaidhi kyebenda wotaagho gundi mbu aje wotaagho gundi mbu aje wotaagho gundi mbu aje ii. Mba mwembi kyaye mbu obulungi bwebaba benze. Kyova nze mbeta bazonto. Oba lwa, ekiviiraku ekyo lwa kuba nti oja okwemba awantu nga tibaakulangirira nti oli ku, ku kipande. Ne bw'oba ku ki, be n'oba ku ki, ku kipande, bakulanga nti, Ladies and gentlemen, mu Luzungu. Etamuku mu Luzungu twone. Aa, kyogere iwe kimale. Beetamuku mu Luzungu. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, tulija kuba nga tukutuusaaku mwana mulenzi owakubye buli wamu atuuseeyo, akubye e Kenya, akubye e Japan, gwebeeta Big Dog! Wawuliza mbu aveeyo taidha. Okola otya? Okola bukola oti, mm, tija kwidha zeena. Aye wali ojireku ku abantu bakuba enduulu, balangirira batyo bakuba, wawulira abawagizi nga bali kuba enduulu? Tijanku wantu bakuba nduulu. Big Dog. Baba niize bonabona baba niive. Oyemba leeti oba oyemba niiwe asookagho? Otuuka bakooye. Abantu bawu nkoye abantu abo basirumuku. Niwoyemba kunkyo, niwoyemba obwire, niwoyemba meka tibategerekeka. Buli kyenja okola zena nja funa wa jambiya. Wemba ndija ku stage njigema nti umm nababuuza tiri kuwona nduulu. Kasita ntawuliza nduulu nga ngisikayo nti umm. Wali okobyekuku oti tuje mu maiso? Nakobaku baloba. Bakoba batya ye? Mbu vwayo. Tuje mu maiso aah jere wena ani gwotwala mu maiso? Nga bakukooye. Nga bankooye. Aye nga kati omuwagizi aja okwogera ekigambo ekyo ati vayo oba wakemba enemba emeka ye? Katundu ka lwemba. Nga okalina kwingira ku lwemba lwakubiri omuwagizi akukowera bwati vayo. Kati vayo katundu Aye nga ka. obuuziza nti tuje mu maiso. Bikidogo oba oba abantu ba banala bunale bwanemba dheere nti okuba mu bazungu. Buli ate wenja mu bazungu eyo vibe dhigema. Kuba nemba olugwere dada. Kati mu bazungu eyo bwoba ojira okwemba mu bazungu eyo ekigambo kyokoba mu luzungu ekikoba nti tuje mu maiso obakoba otya mu luzungu? Mu luzungu? We go ahead. We go ahead? Eh. Iwe okoba otya? Naawo. Naawo. Bo bairamu batya? Let's go in ahead. Let's go in ahead. Tuje mu maiso. Let's go in ahead. Ah, ah, yogera mu luzungu. Ah, aha. We go ahead. Let's go, let's go, we go, we, we. Let's go ahead. Let's go ahead. Eh. Nti wetwira mu lusoga wano eno nti tuje mu maiso. Eh. Abazungu bairamu nti iwe we, uh, mu, mu, wano e Uganda bairamu nti tuje mu maiso. Eh, tuje mu maiso. Eh. Ah, Bugidogo ni muno jangu ondegesa ku bintu bingi kamaala eby'oluzungu Ah, mule mu bawagizi awo. Muno oluzungu bawagizi bwena aza abawagizi mbaidi mu luzungu. But ebuzungu ere bayinza okuvuma enkyakya mu luzungu akoba ati eh. Enkyakya? Eh. Abazungu bakuvuma enkyakya? Enkyakya mu luzungu. Eh, enkyakya bagyeta batya mu luzungu? Kyakyali. Omuzungu yakanawala yaka ati kyakyali. Kyakyali. Tikikuluma nga akyogeire nga oliwulira nga obaire oli kwemba nga oviire e Uganda nga olina enkyakya? Tikisobola kukosa mbe? Kikosa, kikosa abe era nze tikinkosa kuba oli kuba mba n'ogukyakya gwange. Ate aba aguwaine. Kyakyali? Kyakyali.